I awo, Cadochi Kock ku deporte. E brasileño Tuago Splitter e di tres mihor scorer di Weganan Olimpico 2012 lo perde Weganan di Rio. E tin cu haci un operacion di heup. E center di Atlanta Hawks no hunga for di 31 di januari. E team di Atlanta a anuncia cu Splitter tin cu opera y esaki lo tuma lugar dia 25 di februari. Segun Splitter lo bay haci falta den e team di basketball di Brazil. Interes ta birando grandi pa CrossFit combina cu weightlifting. Trainingnan di CrossFit ta sigui cu personanan di diferente edad y parti di esey ta e weightlifting cu ta hopi popular. E training ta bayendo hopi bon, hende gusta, e interes ta ey. Hopi hende gusta e algo nobo ainda pa nan, pero hopi hende gusta e CrossFit. Y nos ta train hopi hende den weightlifting tambe y esey nan ta gusta hopi tambe. E parti di weightlifting, mira, bo tin bo instructornan pa mustra nan kiko ta e techniek di hisa di peso aki? Sigur cu si, kinan nos tin dos instructor certifica, cu certificado di weightlifting specifico, cu ta yuda nos atletanan kinanan. Y nos tin un specifico, un instructor specifico cu ta pa esey kinanan. Y e ta bay tanto pa e dama y caballeronan, pa nan tene bon bao control? Sigur cu si. Kinan ta nos ta zorg pa tur e atletanan, pa dama y caballero, pa nos por siña nan e tecnica manera mester ta. Y interes ta grandi pa e parti no? Sigur cu si. Nan ta gusta tambe pasobra e ta hopi one on one coaching no. Ke mesey tambe nan ta gusta y cu nan ta wak progreso. Ke men cu nan ta wak nan tecnica ta bira miho, nan por lanta mas miho peso, mas hopi peso etcetera etcetera. Ke men nan ta gusta esey y e interes ta crece cu esey. Esey di parti, cada bia cu nan bin ta controla cuanto nan ta hisa of tin cierto programa special pa nan? No, nos ta traha ku programa speshal, e ta bai a base di porsentahe di loke nan ta hisa i si i segun e programa ta bai e porsentahe ta kambia. Anto asina e e no no mester hisa bo máksimo tur ora, pero e a base di e porsentahe ku ta wòrdu traha di e programa nan ta lanta nan pesonan. Si, si, e programa ta pa kuida nan tambe. Korekto, korekto. No pa kima nan, anto pa prevení blesura tambe etsetera. I p'e kurpa por rust tambe, anto tur esei ta parti importante den nan entrenamentu. Bisa p'e crossfit ku ta all around, ku ta inkluí peso, esei tambe hopi di nan ta gusta, no? Tantu e dama komo e kabayeronan. Klaro ku si. E parti weightlifting ta parti esenshal den den crossfit. Meskos ku e parti di endurance, e parti korementu, e parti gimnasia, turner tambe, gymnastics. Ke men tur esei ta konformá loke nos ta hasi kual ta crossfit. Ke men tambe ta un parti esenshal di dje. Bastante be organisa mesa un competencia pero no di un dos dia, e ta dura un par di siman. Sí, awor aki nos di Monster Salon sta bezig cu un competencia, e ta CrossFit Open. E ta un competencia di cinco siman largo. E ta cuminsa dia 27 di februari luna aki nanan. E ta pa cinco siman largo ke men tur djasabra un competencia. E ta bay ta e parti di den parti di atardi ke men di di un or di atardi. E portanan ta wòrdu habrí kinan, hende por bin, kuminsá prepará, kuminsá wak, etsetera. I tres ora nos ta kuminsá ku e eventonan. Ke men si hende ta interesá pa wak kiko ta ke nos ta hasi i i kon hendenan ta kompetí, nan por bin kinan na Mosque Salons pa wak e pa wak e evento anto.